Алтынньы буолан сүөһүлээх-астаах ыаллар бөдөҥ хаһаайыстыбалар кыстыкка киирэн эрэллэр. Быйылгы кыстыкка диэн республика үрдүнэн бу сайын 411 тыһыынча тонна от оттонон турар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Билигин кыстыкка киирии кэмэ буолан Пермяковтар халлаан суһуктуйуоҕуттан этэргэ дылы сүһүөхтэрин үрдүгэр дьиэ кэргэн сүүрбэччэ хороҕор муостааҕы тутар. Итинтэн уон биирэ ыанньык. Тулагы Киллэм ыала уһун кыстыкка 60 тонна оттоох үктэннилэр. Ол барыта бэйэ охсуута, кэбиһиитэ. Онон кыбыыга кыстаммыт рулоннаах от күөх сүмэһиннээх. Дьэ, ону тото-хана аһаабыт ынахтар хойуу элбэх үүттээхтэр. Быйыл хаһаайыстыбалаах ыал 20 тонна үрүҥ илгэни соҕотуопкалыаҕа. 18 лиитэрэни биир ынаҕым биэрэр, 20 лиитэрэни хайдах раздой барарыттан хааса раздойдуубут, онно ньирэйдэрбитин икки ый эмтэрэбит. Онтон дьэ ол икки ый аһаабыттарын кэннэ ол ньирэйдэри арааран баран уже үүккэ туохтуур буоллахпыт. Быйылгы кыстыкка республика үрдүнэн 190 тыһыынча ынах сүөһү уонна 172 тыһыынча сылгы иитиллиэҕэ. Уһун кыһыны туоруурга диэн 481 тыһыынча тонна от кэбиһиллэн турар. От хаачыстыбатын үгүс улууска киһи сирбэт. Арай бу өттүгэр ардахтан-сирдэхтэн мэһэйдэппит дьааҥылар, абыйдар, эбээн тандайдар ыарырҕаттылар. Онон уу суолунан эбии аһылык, комбикорум уонна туус тиэллэн, бүтэһик сырыыга 199 тоннаны илтилэр. Маны тэҥэ туһааннаах министерство тиэйэр-таһар үлэҕэ сайаапканы хомуйар. Тиэйэр-таһар үлэҕэ биоһун бырыһыанын республика бюджетиттан уйунуохпут диэн пока барыл быһыытынан былаанныыбыт. Онно онтон ордугун бээлэрэ хаһаайын ол эбэтэр сүөһүлээх киһи уонна улуустар төлөһүөхтэрэ диэн оннук предварительнай кэпсэтиилэр бара тураллар. Үрүҥ илгэни соҕотуопкалааһын, үүтү туттарыы төгүрүк дьыл тохтуо суохтаах диэн билигин сорук турар. Үөһээ Бүлүүлэр бу кыстыкка улахан астыыр-үөллүүр комбинаты үлэҕэ киллэриэхтээхтэр. Манна күҥҥэ үстэн 15 тоннаҕа диэри үүтү астаан, ууллубут сыырга тиийэ оҥоруохтара. Биһиги буола манна былааннаан бу 2 сүүс инвест проегынан түөрт хотону туруохтаахпыт 100 төбө ыанар Онно биһиги бу республика таһыттан ыанарын симминтэн боруна аҕалыктаахпыт. Оччону биһиги бу собуоппутун үүтүнэн хааччыйабыт. Племенной үлэ үүммүт кыстыкка өссө тэнийиэхтээх. Ынах сүөһү уопсай ахсаанынан 70 бырыһыана искусственнайдык буоһатыллыахтаах диэн быйылгы былаан билиҥҥитэ туола илик. Онон аныгы ньыманы көдьүүстээхтик туһанан племенной үлэ дьылы эргиччи салҕаныахтаах. Ити төрүөх тупсарын, бородууксуйа эбиллэрин кытта быһаччы ситимнээх. Кыһыҥҥы өттүгэр натуральный үүт үүт буоллахпытына улахан куораттар аттыларыгар, оройуоннар хэнтэрдэригэр бар улахан хаһаайыстыбаларбытын кыһыҥҥы өттүгэр бу сибиэһэй үүтүнэн хааччыйалларыгар диэн оннук сиэмэлээһини һылы эргиччи оҥорордуу былаанныыбыт. Уһун кыстыкка киирии быыһык кэмигэр билигин улуустарга анал штабтар тэриллэн үлэни-хамнаһы иилииллэр. Сүрүн болҕомто эрдэтинэ оту-маһы тиэниигэ, кыстыыр хотону оҥостууга, баһаарынай өттүнэн сэрэхтээх буолууга ууруллар. Ону тэҥэ муус тура илигинэ сүөһүнү-сылгыны көрө-истэ сылдьарга туһааннаах үлэһиттэр этэллэр. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Александра Григорьева, Алексей Старостин, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.